Sorbosheshe o kokno no sanai nainai, tini asole sudu edi tamnai samung chathai chakri bakri manai khini dam barima simni ya. Tini chini je Tiprasarokni je odhikar, belai kheno khakamani kok. Tipraland ni bagwi aswk choba khailai laikha. Kintu tini o land ADC ni yak theke hatsara wng tongo. Agi Bamfront sorkar tongphuru, ADC Bamfront prosason tongphuru, even ADC o kubun dol IPFT 2000 theke 2005 porjonto tongkha. Kunu din omtwng yakho. ADC ni elakani ki khas land, ki forest land, ki reserve forest wngthung, je kunu dhoroni ADC elakani land judi keno rwna hwnkha hwnkhe ADC ni approval sara, ADC ni tamnai motamot sara ADC ni land kebo manwi manya. Aboni bagwi ADC land no nainani bagwi ADC ni under o kaisa committee tongo, ADC elakani borok rokno twi. Borokno o land rwida man maya porikha nirikha khaiwi borok subdivision level committee, ang pore borok naiwi yakwi ADC headquarter o rohornai. ADC headquarter jodi kha khaikha hwnkhe o jagano allotment wngthung, government no rwna wngthung, borok rwnani bagwi saktarnai, DM ni aro rohorjaknai. Kintu tini pura puri ADC no batwi sudu rajya sorkar ni simi kaisa committee tongnai, borokno rwnai DM ni netritwe. ADC ni kono dorkar kwrwi, boni poramorso kwrwi dorkar kwrwi, boni suparis ni dorkar kwrwi, boni onumodon ni dorkar kwrwi. Othocho Tipraland, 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 Tipraland hinwi lorai khai, hani bagwi lorai khai, hani montri jara lorai khainai, bongni bisingo wngkha mangwnang NC Debbarma. Kintu tini odhikar no segwi nakha, ADC ni odhikar. Aboni pore bo ADC ni torof theke bo serokom kuno kok kwrwi. Ar tini Biplab Deb segwi namani pore bo ha montri ni kuno jug jigyasa kwrwi. Bahai khe wngnai? Tabuk ja khnamani onek ha bibhinno office adalot, bibhinno NGO tenjo protisthan no rwnani bagwi itimodhye tamnai ei je RSS ni bibhinno je borokni NGO tongnai bono rwkha hinwi chini tini khobor. Obo ottonto durbhagyo. Ani onurodh tongnai, ADC prosason bo khoj khobor nathong, chini rajyoni borok lukurok khoj khobor nawi, ei onnai ni biruddhe bebakno khorang tisalai baithong.